Chief Lundu, Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Honorable Patrick Zebulon Chiondola, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the Senate, Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all members of Parliament here present, all the traditional leaders here present, Pastor Charles Gwengwe, officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, Amaindi Abamba. Kugwira ntchito ni mdalitso. Enafe izi nzomwe makolo athu ankatiphunzitsa kuyambira tili vana. Amatiphunzitsa kuti ukagwira ntchito yotunga madzi, yoti ukasambe nawo, kapena ukagwira ntchito yolima kuti udye nawo, ukagwira ntchito yokoza nyumba kuti uzikhala nawo mwemo, ukagwira ntchito yochapa umavala nawonso. Ndiye timati tikamakhala timadziwa kuti mdalitso wina uliwonse umabwera nkugwira ntchito. Chifukwa kugwira ntchito molimbikira ndi mwaluso ndi khomo lomwe Mulungu amatilowetsapo madalitso osiyanasiyana. Izi zikutanthauza kuti ngati kugwira ntchito lili mdalitso, ndiye kuti ulesi komanso umbava m'matemberero. Ambiri sadziwa kuti munthu waulesi wakuba, ngakhale zochita zawo zimakhala zosiyana, zikhulupiriro zawo makhala zofanana. Waulesi ni wakuba. Onsewo samakhulupirira kuti kugwira ntchito ni mdalitso ayi. Onsewo amaona ngati kugwira ntchito ni chinthu choyipa. Mwachidule onsewo sakhulupirira kuti Mulungu ni wabwino. Chifukwa munthu amene wakhulupirira kuti Mulungu ni wabwino amalimbikira ntchito chifukwa akudziwa kuti mu ntchitomo muli ubwino omwe Mulungu anawuyikamo. Ndiye nkhani tabwerera panoyi, nkhani imeneyi yolimbikitsa kagwiridwe ka ntchito m'dziko muno. Chifukwa pamalo pomwe anthu sakugwira ntchito sipachedwa kubwera khalidwe la umbava. Kutere kuti mkamaona vanthu aku TEVET akumathamangathamanga kusula achinyamata ndi kuwalimbikitsa kuti azigwira ntchito, muzidziwa kuti akuthandizanso kuti umbava uchepe m'dziko muno. Mulu wa msonkhano wa lero ukamba za luso lomwe tiyenera kukhala nalo pogwira ntchito kuti tikhale ndi chuma chotithandiza kuti tizidzidalira tokha. Ndiye masomphenya athu ameneyo. Tsono inu aku TEVET musasiye kutilimbikitsira achinyamata wathu kuti azigwira ntchito molimbika. Umisiri umenewu ngofunika. Azathu amatama fundi ku East Africa, chifukwa zinthu zonse sizingatheke popanda mmisiri amene akuthandizira. Tikuyenera kuonetsetsa
kuti pasapezeke wina pakati pathu yemwe akuyembekezera kulandira zaulere, kaya chifukwa chojiya, kaya chifukwa chodziwana na anthu andale, kaya chifukwa chodziwa kupempha yaye. Dzuloli aphungu a nyumba ya malamulo akhazikitsa bajeti ya 8 trillion kwacha. Koma ngati wina akuyesa kuti ndalamazo zoyendetsera bajeti iyo zilipo kale pena pake kuti mangopita makatapa, ndi ayiwale. Ndalama zoyendetsera mapulogalamu onse aboma zimachokera ku misonkho ya zika zomwe zikugwira ntchito, ni ndalama za Malawi. Ndiye ngati sitigwira ntchito molimbika, bajeti imeneyo ithera papepala. Palibe amene timuloze kuti ndalama za misonkho ya Malawi, mwina ndibwerezenso, palibe amene timuloleze kuti ndalama za misonkho ya Malawi azingosakaza, chifukwa opereka misonkho cholinga chawo nchoti ndalama zawo timangire misewu, masukulu, mabiriji, zipatala, tigule mankhwala, mabuku, fetereza, komanso kulipira ma civil servant, apolisi, azaumoyo, asilikali, ndiwe na woterewa. Ndalama imeneyo palibe zomangodya ndalama za boma chifukwa makomo wonse osololera ndalama zimenezi zimene sunazigwirire ntchito tinatseka. Tere tikanzindikira kuti pena mposatseka tikatsekaso pamenepo. Nudziwa kuti kutseka kwa makomo amenewa kudakwiyitsa anthu ambiri. Mpaka lero okwiya ndiyenga nkhani. Ndipo wena anayamba kale kukambirana kuti apeze njira zomchotsera chakwera mboma kuti aja ankasololawo. Ankasolola ndalama za Malawi aja ku State House, ku Reserve Bank, abwererenso mbomamo akapitirize ntchitoyo. Ena ine ndesinchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere. Wonse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 2030. Sinabwerere kuno kudzadya zaulere. Ndipo ngati kukwiyako kukhale kukwiya kwa wenawo ngakhale kwa achibale wanga, mupitirira kukwiya chifukwa zimenezo sitikuvomera. Ndalama za Malawi zigwire ntchito yotumikira Malawi wonse. Tifuna tigwire ntchito komanso tikuthandizeni achinyamata kuti mupeze ntchito zoti mugwire molimbika kuti mukhale mchuma chanu. Chomwe chizikuthandizani kudzidalira nokha. Dziko silingakhale lodzidalira lokha ngati inu simkhala wodzidalira nokha.
kuyambira pa nyumba iliyonse aliyense payekha kufikira kuti tonse tikhoza kukhala mchitsimikizo kuti dziko lotukuka ndi lodzidalira limene tikukhumbali lothekadi. Koma awa amisiri awa asanyozedwe chifukwa ndiwo amene ali ofunikira koposa kuti timange zinthu zolimba mdziko muno. Kulimbikitsidwa ndiko tenaona wena kumabufi wena ni mango wadutsa, koma wena naima pena kuona kuti koma anyamata ku Malawi muzilimo. Sizija timachita kupole zoma nyoza apere komuteko ndo amene amapanga magali moto waja. Ave bana nduna komabe matera alangati wena no amakunamiza nitera wanga amachita bwino. Ndiye nimawoje pamenewa natsekulira msonkhano umene wa TEVET wa chaka chino cha 2025. Ambuye akudalitseni nonse. Sikomo kwambiri amayi zikomo kwambiri takuthokozani amayi zikomo kwambiri niyo mwapambana zikomo kwambiri takuthokozani olemekezeka president zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yabwino imene tinali nayo kuti munatiyankhula komanso kutitsogolera kutilimbikitsa za ubwino ndithu wamaluso amenewo kuti tiwalimbikitse ngati dziko mukuyankhula kwanu. Ndiye chotsatira pa programu yolemekezeka president ndikupereka mphotho kwa magawo atatu amene tili nawo kuti inu mupereke mphotho chifukwa chokuti achita bwino magawo amenewo. The first one is in the category of defying all odds to pursue skill training. We have Christopher Chikaonda. A big hand, ladies and gentlemen, for Christopher Chikaonda. Let me now call the Minister and the Board Chair to join His Excellency, the President, to award Christopher. Christopher is aged 33, is coming from Dedza District. He did bricklaying course at Salima Technical College from 2017 to 2020. You have seen him. He is a man with a disability, but I'm telling you, he has already registered his company to the Registrar General and the MRA, and he is also waiting for the NCCI approval to register him as a contractor, hopefully by June. And this also you should know about this man. Currently, he's working at a site as a foreman at Mlodza Secondary School, where he is building an ICT lab under Makra project. Another thing that you should know about him is that he has a number of building projects in Dedza and in Lilongwe, such as classroom blocks at Chimwangalu Primary School and of course Chivuli Primary School in Dedza, child development centers at Njonja, Living Waters Church in Dedza, and also classroom blocks at Chikuyu Primary School. A big hand, ladies and gentlemen. That's what we are talking about. A very young man, 33 years.
getting an award from His Excellency, the President. It's really encouraging to have you here. Thank you so much, and continue being inspired and encouraging others. Your Excellency, next on the program, the category that we have is the dedication to TEVET and general welfare of apprentice. This company is Ilovo, Malawi. A big hand, ladies and gentlemen. Representing Ilovo, Malawi is Mr. Zizi Kaira, who is the Learning and Development Specialist. Ladies and gentlemen, you may wish to know that over 700 internships for college students between 2022 and 2025 have been done by Ilovo, Malawi, by enhancing hands-on experience and industrial exposure. Ilovo also is upgrading over 290 employees, helping them to obtain TEVET qualification. A big hand, ladies and gentlemen. And of course, over 40 employees on Ilovo apprenticeship program, school leavers pursuing various technical trades. That's what is happening in Ilovo there. And another thing that you should know is about the use of Ilovo's facilities for educational purposes, benefiting over 200 students. Ladies and gentlemen, that's huge. A big hand, ladies and gentlemen. Thank you very much, Ilovo. And lastly, we have an award that is in the category of the most improved organization in the public sector under TEVET Productivity Enhancement Program, representing Karonga District Council. Ladies and gentlemen, a big hand for Mr. Frank Nkandawire, the District Commissioner. Karonga District Council there. TEVET and Karonga District Council, through Productive Enhancement Program, has established a working partnership that has proved to be of necessity to the two organizations. The partnership is an ongoing business because of the earlier engagement with the apprenticeship program on attachment and implementation of informal training. You should also know that the District Commissioner is playing a leading role in getting the entire council to embrace the productivity enhancement program. Thank you very much. And that also marks the end of that part of awarding the three categories that we had this morning for doing good, doing better for the nation. Thank you so much. We are so proud of you, and we are so happy that you are really taking a part on this. Now, we are about to have a group photograph. Now, let me call 30 students, our 30 students that we have in this auditorium. Please come forward. And let's have this first group photograph. Will be only His Excellency and the 30 students. A big hand, ladies and gentlemen. Beautiful, very young people. That's what we are talking about. We need you to run with the Malawi 2063 agenda, but with enhanced skill development. They're about 30. Yes, they're still coming. Are they still coming? Let's have this. chabwino chimene chikuchitika pakadali pano makamaka amene mukutemvera pa wireless yathu ya MBC Radio 1 nchoti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akutola ndithu zithunzi ndi ophunzira okwana 30 ochokeranso tu ma technical colleges osiyana ndithu ma college amenemo ophunzira amenewa amakhala ndithu akuphunzira luso lamanja losiyana ena ndithu amaphunzira bricklaying, ena zokhudza magesi,
ena zokhuza makompyutala, utailoring ndi zina zambiri. Ndiye conference kapena msonkhano wa lero umene ukuchitikawo ndi wokuti akhale pansi anthu onse makamaka kapena mabungwe onse okhudzidwa kukhala pansi ndi kuonesetsanso ndondomeko zimene zinayikidwa komanso kuunika ndondomeko zimenezi ndikuona zoti kuti apite bwanji chitsogolo nchoyenga chokuti ndondomeko zimene zinayikidwa zija zikhale ndithu zikuyenderana ndi masomphenya a Malawi 2063 poonetsetsa zokuti maphunziro amene ndithu akupatsidwa kapena luso limene akupatsidwa ma technical colleges mawo ndithu likhale luso labwino la mphamvu la quality mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 tikukamba zokuti popita chitsogolo dziko la Malawi kamafika mchaka cha 2063 tifuna kuti likhale dziko loyima palokha muchina chilichonse posadalira ndithu katundu ochokera m'mayiko akunja. Ndiye ma technical colleges amenewa za luso limene ndithu ophunzira amenewa akuphunzitsidwa ndithu likhale likuthandiza kuti zinthu ngati makamaka za ma industry zikhale ndithu zikupita chitsogolo. Akuphunzira za tailoring, titomatusa ndithu zovala zathu konkuno, bricklaying ndi zina zambiri. Ndiye pakadali pano ndikuona zokuti ophunzira acha ndithu akusuntha kutsogolo ndipo kutola zithunzi kukupitirirabe ndipo pakadali pano kukupita ndithu gulu lina limene lupita kukatola zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna ya makamaka ya ntchito komanso tu chairperson wa bungwe limeneli la TEVET. Ndiye tikungofuna kuperekapo chithunzithunzi pang'ono chokhuza mbiri ya TEVET. Makamaka bungwe limeneli la TEVET linakhazikitsidwa ndi parliament mu chaka cha 1999 ngati nthambi imodzi ya boma yoonetsetsa zokuti ntchito zokhuza luso lamanja likupita chitsogolo. Ndiye cholinga chake kwambiri kuti makamaka tikufuna kuti kuluzanitsa komanso kupititsa patsogolo ma institutions kapena kuti sukulu zimenezi za TEVET zophunzitsa ndithu achinyamata amenewa komanso anthu amene ali aulumali azimayi ntchito zokhuza zamanja komanso bungwe limeneli la TEVET kwambiri limapereka ndithu kwa ophunzira amenewa ma certificate akachita bwino komanso kupanga register kulembetsa ndithu kuti alowe nawo mukaundula kuti kampani yawo kapena bungwe lawo limene akonza ophunzira amenewa akachita bwino patsogolo TEVET limapereka ndithu kapena mapanga register mabungwe amenewa kapena tu ma business amenewa. Ndiye so far kuyambira mu chaka chimenecho kufika ndithu mu chaka chino bungwe limene la TEVET la makamaka ophunzira okana opitirira 100 ndamene ndithu achita bwino ndipo atsegula ndithu makampani osiyanasiyana muno Malawi okhuza sotu maluso osiyanasiyana amene ndithu akhala akuphunzira kuchokera tu ma technical colleges amenewa. Ndiye kutola zithunzi ndithu kukupitirira kusogoloko apa ndikuona ndithu amene ayimirira bungwe limene la makra ndamene tu apita kutsogoloko kuti nawonso akatole makamaka akatole zithunzi zosiyanasiyana. Ndiye ndimakamba za ma milestones kapena kuti ma achievements amene bungwe limeneli la TEVET lakhala likuchita mu zaka zimenezi zokuti mwazina mwa iwo ndikuti imatha kupanga credit ndiziti kuti apanga credit over 100 TEVET institutions kapena masukulu kapena ma centers a TEVET upitirira 100 komanso ndithu bungwe limeneli lakhala likupanga introduce ma national qualifications framework komanso ndithu limapereka ma certificate ndipo lakhala lupereka ma certificate kwa ophunzira ochuluka komanso mwazina mwa iwo zokuti TEVET programs imapanga amakamaka yapanga increase kapena yachulusa access ya TEVET programs kuti mwina poyamba analipo ochepa pofika pa tsiku la lero ndithu ma programs alipo ochulukitsitsa kwambiri. Ndiye msonkhano wa lero ndi wokuti bungwe la TEVET linaona zokuti
ndondomeko kapena system ya TEVET ikuyenera kusinthidwa malingana kuti dziko likupita chitsogolo, nkhani ya technology tikusintha ndithu pang'ono-pang'ono, komanso malingaliro athu amene dziko lino talikonzera malingana ndi masomphenya a 2063 akuyenera kusinthidwa. Ndiye monga key milestone kapena kuti key point kapena bungwe limene ndithu likuonesesa kuti litathandizire kuti masomphenya amenewa akwaniritsidwe, bungwe loyambirira ndi la TEVET. Linaonesesa kuti mu chaka cha 2023 linakhazikitsa ndithu msonkhano amene owunika zovuta zawo komanso mmene atapitire chitsogolo, komanso chaka chino akhala pansi ndikuona kuti akhale bwanji popita chitsogolo, achite bwanji ncholinga kuti masomphenya amenewa asasemphane nawo kwenikweni. Ndiye mwambo ndithu otola zithunzi ukunka napitirira pamalo ano, ndithu akatsiriza kutola zithunzi ukhale kuti mwambo ndithu wa okhazikitsa kapena kutsegulira msonkhano umenewu wa TEVET ukhala kuti wakhazikitsidwa. Msonkhano umenewu ndi wa masiku awiri, uchitike ndithu lero komanso mmawa ukhale ndithu ukupitirira ndithu kuchitika konkuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Thank you very much, Your Excellency. This marks the end of the program for the official opening ceremony of the 2025 National Technical, Entrepreneurial and Vocational Education and Training TEVET Conference here at the BICC in Lilongwe. At this juncture, let me invite you to stand and lead us into our national anthem.
nyimbo ya mtundu wathu kutifikisanso ndithu pa mtsiriziro pa makamakatu msonkhano umenewu omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera anadzakhala nawo pomwetu ndithu amatsekulira msonkhano umenewu. Msonkhanowu ukupitirira ulipo ndithu lero komanso tu mmawa lino ukhale ndithu uli m'bwalo kupitirira ndizokambirana zomwe anthu onse okhudzidwa kapena abungu onse okhudzidwa ayitanidwa kuno kuti ndithu asakhale pansi ndikuwunikirana amene atapitire chitsogolo ncholinga ndondomeko zawo zikhale ndithu zolingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Ndiye apa ndilitu ndi mtolankhani wathu Isaac mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndithu mu speech yawo anayankhulako kapena kutsindika kwambiri zokhuza ndithu maluso amenewa azaumisiri. Mwina utha kungofotokozako pang'ono kuti kodi kweni anakambako zokhuza yani? Zikomo kwambiri nzanga ndizoona kuti President Dr. Lazarus Chakwera pakulankhula kwawo anena zakufunika kwa maluso amene wazaumisiri makamaka pakati pa achichepere kapena kuti achinyamata. Ananena kuti analumikiza pakati pa malusowa ndi ulesi. Ananena kuti kofunika kuti achinyamata azikhala ndi maluso kuti pakutero zimathandizira kuti akakhala ndi maluso aja amagwirisira ntchito maluso aja kuti azipeza ndalama paokha. So pamenepo ndikuti ulesi palibepo. Pamene munthu wa ulesi amene alibiretu mwina maluso ananena kuti nkosavuta kuti munthu wa ulesi ayambe pomwina makhalidwe osakhala bwino mwina kuba kumene kwabera anthu zaumbanda zosakhala bwino. Ndiye anatsindika kwenikweni pa nkhani zimenezozo kuti si bwino kuti achinyamatawa ayambepo kuba chikhalire chomwayi okuti akhoza kukhala ndi ma skills maluso amene boma likupereka kudzera mwina mu technical college aboma a private kumene mwayi umene ulipo. Ndiye ndi zimene President Chakwera anatsindika komanso tingoonjezera kuti anatsindikanso kuti mchitidwe osakaza ndalama za boma kuti sakufuna ya. Anati dzulo ku parliament kuntunda uko aphungu a nyumba ya malamulo avomereza budget ya 8 trillion wacha ndakuti afuna kuti ndalama zimene zigwire ntchito moyenerera kuwatumikira Malawi pa ntchito za umoyo za maphunziro kulipira asilikali kulipira aphunzitsi koma pasakhale munthu wina kuti dzanja lidzitalika ndi kumapisa momwemo ndi kumapanga zofuna zake m'malo mokuti ndalama zija cholinga chake choti zitumikira Malawi. Ndi ananena kuti iyeyo ali pa mpando umene ndipo sachokapo mpaka nakuonetsetsa kuti Amalawi atumikiridwe mokwanira popanda munthu wina kuti mwina makazi chita zofuna zake kapena kudzikonda nkumaba ndalama za boma. Ndiye mwachidule nzanga zimene anayankhula President sanachulukitse mawu iyayi. Panalibe zokamba zambiri koma anangotsindika mfundo zokha ndiye mfundo zikulu ndi zimenezo. Zikomo kwambiri mzanga ndiyetu pamene panso ndiye pa mtsiriziro pa ndithu mwambo umenewu pamene sotu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera komanso mayi wafuko ndithu atuluka mu chipinda chino chomwetu mwambo onse ndithu umachitikira. Ndiyetu malo mwa anzanga onse amene ndimagwira nawo ntchito kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe ifenso tikuperekeni ku Blantyre komwe makamaka apitirize kupatsirani mapulogalamu otsatira ku Chichiri Broadcasting House komanso tu Kwacha Studios. Ine dzina langa ndi Fatima Chapulika makoma nonse. FM kujamane yaiponyera kwako ya topano alama zokwana 500,000 kwa